Sanibonani molweni ndinamkela ezaseTV-ni ngesiXhosa. Ulwandle ke noyiseka ekubeni befikile kwamabandla ke apho bafike khona bezochaza into yoba ulwandle nguye owatshayisa imoto kalikamva kwade kwabe ke uyasweleka. Uhlathi ke ude wabusa ke sithi hayibo lo mbulala kudala simkhangela kanti nguwe lwandle, ulwandle zondo. Kuvumile kulwandle bekukubi ke guys, Thumeka oko ekhala. Uhlathi ude wabe uyaphakama ke guys, iqhubeka ke ebuza into yoba hayibo kwenzekani. Ngathi ulahleka nayingqondo ethi ke kulwandle makasondele apha kuye azamxelela uba kwenzekani. Aphakame kulwandle ke avele aguqe ngamadolo ke ecela uxolo ethi kwakungamelanga into yoba wena wayemka kwatshomi yakhe. Sakhumbula ke into yoba wayekwamawethu enxilile. Bathi makalale esofeni wadicayida ungena emotweni wahamba. So ke yatsho into yoba ungafanelanga uba wamka kwamngana ke but khangammenshine ke umawethu ethi ke okungenani kwakumele into yoba wasuke walala noba kusegaraji. So uThumeka kuthuke ethini hayibo wawunxilile. Uhlathi ke guys khangakwazi ke abethetha into ezininzi. Uye wamjonga nje wabesithi mfana hayi ndicela uxolo ngayo yonke into ndingenza noba yintoni enifuna ndiyenze. Hayi ulwandle uhlathi wahluleka guys ukuzibamba wamgalela ngomva wempama wayowuwa phantsi. Uthe kusenjalo ke waphinda wathi makaphakame. USydney uhleli esofeni ubukela akazi noba makathini. Wathi phakama mfana, phakama, utsho uhlathi. Uthe ke xa ethi uzawuphakama ulwandle engekaphakami wabe sembambe ngokwakhe apha emqaleni ngengalo le emkrwitsha. Hayi ke basebephakama xa kulapho ke ngoku abantu bezomnqanda makamyeke wabamtsala ulwandle bemsusa. NoSydney wabe sephakama ezotsala ke uhlathi uba makasuke ke. Ulwandle yena uthi esisuka wabe seyinto egabhayo ke kuloo cala. NoThumeka kuthile wathi hayi kwanele hlathi yiyeke kanje le nto akufanelanga de ayenze ngolu hlobo ke. USydney naye ke ubhizi ke ucenga uhlathi into yoba uyacela akamphi chance ulwandle ammamele athethe le nto azoyitsho apha. Bona beze ngesihle apha bazokwenza nje into erayithi. UThumeka uthe hayi kaloku guys seni-late for loo nto leyo ukwenza into elungileyo ngoba kwakufanele into yoba wayenza ngalaa mini wemisa imoto phaa wanceda ulikamva. Maybe ulikamva ngesaphila ngoku. Ulwandle uthe ndiyayazi loo nto mamam. Yile nto ndize apha ndizocela uxolo ndizoveza yonke into uba kwenzeka ntoni ndiyazibonakalisa into yoba ndixolisa kangakanani. Nam ndandothukile. Akakhali ke uyagixa ke guys uThumeka ngapha. Uhlathi ke uthe inye into efuneka yenziwe apha kukufaka umthetho nje kuphela sizokwazi ufumana ijustice. Lwandle sacela amaxolo guys. Uthi angenza noba yintoni abayifunayo. Umbuzo into yoba yintoni angayenza. Bethuleleni futhi ixesha elingaka into ebelinde uba kuze kuthini. Ulikamva wayelele phaa egodola ngalaa mini esopha elolu bomi bakhe. If wayemise imoto mhlawumbi wayezophila. Ethi ke ngoku sawuze aphinde aphile wena uyaphila ke wena ufuna kwenziwe ntoni. Ubani ufanele aphile nguwe. Uzamile kuSydney ukungenelela esithi kuyacela bamyeke athethe umfana ngoba ukungayithethi le nto kungenza inzondo phakathi. Wabe sesithi ke kufuthe bengalali ke ulwandle ubusuku nemini ebhizi ethandazela ulikamva uba makabe rayithi. Ngelingeni uthulani ude naye wabe uyathetha ke sithi hayi uyacela into yoba noko sebecacise kwade konela ke macela kwakhe bayibashiye babaphe ispace beyile family. Wabe uhlathi esithi hayi akho mntu uzawuhamba apho. Wawefowunini awugqiba wafowunela idetective etsho into yoba bayamazi umntu owalimaza imoto kalikamva ngulwandle wakwaZondo. Ucela bakhawuleze bafike bazomthatha. USydney uqhubekile ke nokucenga ke esithi hayi ayondlela yokwenza izinto noko lena. But ke uhlathi wabemile ngapha ecaleni into yoba yeyiphi eyona indlela erayithi yokwenza izinto. Uba ibingowakho lona umntana wena ubuzothini. Wabe sithi mna into endiyifunayo umfana makahambe odibana nemantyi kungenjalo nam ndizazifunela eyam ijustice. Unyana for unyana. Untsi ke bekhuza ke sithi hayi kuthethwa kanjalo nomthetho ziyeke izinto zithethayo because kaloku xa ethi unyana for unyana cathi uba naye angambulala lo unyana ukwenzela uba umntu nomntu aluze unyana wakhe. Kuthe kusenjalo kulwandle ke nawusaqhubeka nokucela amaxolo ke guys avela afika ke amapolisa abesemthatha ke ulwandle. Ubengacenga ke uSydney kwabe kunzima bangakhala ulwandle sithi hayibo ndiyacela. Wawungena ke emotweni. USydney wakhupha ilizwi ke elithi hayi ndodana yeka umthetho udlala indima yawo. Yho wanyanya ke sana ke ulwandle sithi hayi uthetha ukuthini wena tata njengoba usesigebenga kangaka ulixoki wena yintoni erayithi oyenzayo njengoba udede wazini ngomthetho. Yaba imoto ke guys imka ke babe bephume phandle bonke ke abantu bakwamabandla beyibukele imoto imka nolwandle. USydney wabeshiyeke ngumntu ongathi uleqeka apha emva kwayo. Asazi ke guys uba izawuphetha isithini na into. Mhlawumbi bayomxolela ngenye imini
balicima ityala asazi ngoba ngeke kabuye kule kamva. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.